ojo de cerveza. No te pongas así. ¿Y Candela? Yo quedo Katy y me corro de ahí porque va a tirar nasta y la nasta se expande. Yo por la duda me quedo por acá atrás. Romper el foco. Yo primero voy a esperar que prenda las cosas porque eso hace un... Claro, pará, que estoy colgando. Oh, no estaba filmando. 45 minutos después. No, le echaste mucho, eso es re inflamable. Te va a quemar toda la ceja. No, vos prendela y después yo me siento. Mira, mira, mira. Mira lo que hace. Grabado en HD, ahora sí me puedo sentar. Mierda, ¿qué pasó? Se quemó toda la cara. Te dije, boludo. ¿Qué pasó? ¿Vos no tenías ceja? Firmé la cámara en HD, boludo. Faltan los malvaviscos acá. Bueno, a ver, ¿quién salta?